Buaya. Ditutup loh mukanya. Silau. Nah. Oh, enaknya. Tahap kedua ini. Ditutup kan mukanya. Gosong nanti mukanya. Mana? Buaya mana buaya? Ini ya. 10 menit ya paling ya. 5 menit sampai 10 menit. Ya udah selesai. Berarti depan dulu itu, terus belakang. Ring. Gantian balik badan. Berapa menit kak? 5 menit ya. Lima menit depan, 5 menit belakang, 10 menit ya. Tempatnya bersih. Sekali pasien datang ganti spraynya. Anget kan? Apa panas? Hah? Anget apa panas? Panas nggak? Anget? Enak ya? Cacing kepanasan. Anget ya? Makasih. Udah selesai.
Udah dapet. Ayo pulang. Bye bye. Ada hiu kan? Itu ada hiu. Situ. Wah, Kenzo berenang teman-teman. Udah keluar. Yuk, udah yuk pulang. Iya makan, habis ini makan. Andi, foto.